Assalamu alaikum, aijja Dhisembor 20 tarík, 2024, RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onora hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Mog bagi AAM cóorot de Gua cóorore kobza gorí baade Irawaddi divisionot asé dé Motin Sin hóde elaka híyan foijjonto kobza goríbar asé dé híyan Mog bagir torfóttu dabi zanaiyóre aiyér. E hotágan Mogor siyasotdar U Pe Teng hóde híbaye zahér goijjé dé. Irawaddi divisionot asé dé Motin Sin elakare faibálla buli militerir biruddé hátiyar dóijje dé gaiyok ókkol loiyóre mili zuliyóre muúmikká zaibo buli hoiyé dé. Ehón foijjonto Mog bagiye Aikka, Meyong odde Cúppo hóde tinnán cóor baade bakigínoré kobza gorí félaiyé. Ehón Mog bagiye Arkan raijjor uttor saide asé dé Mondure kobza goijjé, ar doin saide asé dé Gua cóororéyo kobza mazé ainné. Ehón hítarar erada óilde Arkanottú niyoliyóre Bormar raijjo asé dé Irawaddir mazé foijjonto kobza zomaibar erada kucíc gorédde. Abaró Malaysia zaibar kucícor mazé 100or uore Rohingyare Sri Lankar fanír fouze basai loiyé buli hóbor nili aiccé. Dhisembor 20 taríkor din Indiyar somudror mazé bácedde 102 zon asé dé Rohingyar but ekkánore Sri Lankar fanír fouze dekíyore taráre kulor mazé ozai diyé. Héçe bútore 25 zon gura fuain só 102 zon manúic ókkol asé. Rohingya zati ókkol becá-becí zulumor cíkar boni rifuzir kemot aiccé. Intíyo dalal ókkolor fádot foriyóre Malaysia zaibar kucícor mazé noóile addan fotót mori zagói, noóile dóra hái zagói. Tura kissú manúic foóñse dé híno házotor mazé asé. Honó manúic Malaysiar mazé asanor sáte goli faijjé dé nái. Sri Lankar mazé 2022 Dhisembor macor mazé yó aró hodún Rohingya héçe foóñiccíl dé asé. Malaysia zaibar fotót mazé bifot afot asé dé híyan hoi baade yó manúic ókkole híinore no maniyóre lagatar Malaysia zaibar kucícor mazé asé. Rohingya zati ókkol nizor otónor mazé hefazotor sáte zai faribálla Bangladecór bidec ozarottú buddí doiya Muhammod Tohid Husene atarafasor sówan dec loiyóre mocuwara uggúa goijjé dé híyan hóbor nili aiccé. Dhisembor 19 taríkor din Bangladecór atarafasor dec asé dé sówan dec loiyóre Rohingyar babote mocuwara goijjé. Héçe bútore Thailand, China, India, Borma ar Laos hóde dec hín asé. Mog bagi ókkole larái gorónor duara goto giyé dé macóti Bangladecót homot 60,000or uore manúic ókkol noya rifuzi óiye ar hínor mododor babote Bangladecór torfóttu sinta zahér goijjé. Ar bodhar elakattú adom biyari, oinno hórafi ham ókkol, hátiyar besa kina, nicár daba besa kina, e dóronor oforadi ham ókkol ódde yíanor babote yó zure cure húa bula goijjé. Rohingya zati ókkol nizor otónot kibábe zai faribár babote plan program uggúa banaibálla yó Bangladecór bidec ozarottú buddí doiya Tohid Husene hé miting híbar mazé hoiyóre aiccé. Goto hailla házuinna 5ta bazolóti Mongdut asé dé Cúdafarar mazé gór ókkol oin dóijje dé héndilla hóbor ókkol niyoli aiccé. Oin dóijje dé hín bout durottu dehá zar buli Bormattú Rohingya ókkole zanaiyé dé mutabek social midiyat uriyóre aiccé. E Cúdafara hóde elaka híyanot Mog bagi ezzat baade honó gurup nái. E Mog bagi ókkol asé dé obostár mazé e Cúdafara ódde Mongdut asé dé Rohingyar gór ókkol furafuri ódde. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.